ndabaramukije mwese ndabaha nikaze muri rya shure ryanyu mwigiraho muri hose kandi atakiguzi ariryo ca kiganiro free school. Mu kiganiro free school rero uno munsi tuza kuganira ku ntara ya Butanyerera. Kwigenekerezo rya 16 Kigarama 2022 inama nshingamateka y'u Burundi yaremeje itegeko rigabanya ibitigiri c'intara, amakomine, amazone, amakartier canke imitumba zigize igihugu c'u Burundi. Intara zikaba zavuye ku gitigiri ca 18 ziba zitanu. Muri izo ntara rero harimo intara ya Butanyerera. Imbere yuko tubabwira ivyerekeye Butanyerera, reka tubanze twumvirize abene gihugu bino mu buraruko ahari nyene intara ya Butanyerera ico bazi kuri iyo ntara shasha ya Butanyerera, umurwa mukuru wayo. Butanyerera niki, yari isanzwe iri hehe, akahise ko kuri ico kibanza ca Butanyerera. Ndiko mvugana na Firote cyemvuka Ngozi. Naniwe gora Adelaide usanzwe uvuka mu ntara ya Ngozi? Ego. Na Eric mu ntara ya Kayanza komine Kabarore mutumba wa Rukere. Uvugana na Nduwimana Vital nkaba nturuka mu ntara ya Muyinga komine Muyinga mutumba Kivoga. Jinde munyagitega mbaye mayinga mu ntara ya Ngozi imyaka 4. Sheni twabikora Imana Jean Claude nkaba mvuka muri komine Nyamurenza ku mutumba Mugende. Jewe nitwa Miburo Pesioza w'Ikabarore mu ntara ya Kayanza. Natangishaka Eveline. Tangishaka Eveline, wewe uvuka mu ntara ya aho kumuremera mu ntara ya Ngozi. Izo bikora Alice ya Ngozi. Ko bavugana na iryo Shimezimana je mvuka mu ntara ya Ngozi. Shimimana Jean Marie Vianney. Muri indinganizo shasha ya leta yo guhindura intara zari 18 zikaba zitanu, wewe wibaza yuko ubuvuka mu ntara ya Butanyerera. Ya Butanyerera. Wewe wibaza waho ruvuka mu ntara ya Kayanza, wibaza kuvuka mu ntara yaho ya Ngozi. Waba wararyumvise itegeko rya leta rihindura intara zikava kuri 18 zikaba zitanu, waburize? Wapi ntaryonze. Ndavyumva ariko ntavyo narenze. Mbo imba mu ntara ya Butanyerera mu ndinganizo nshasha. Ya Butanyerera. Wewe Butanyerera cyo wewe wibaza ko cyo bagisigurira? Butanyerera. Aya, sindakizi. Kayanza mbe muri rya ndinganizo shasha y'intara zitanu iri mu ntara yahe? Je numvise yuko ntara ya Ngozi yiswa Butanyerera ariyo rero izoba nkuru ya zose. Uvuka mu ntara yahe? Ya Kayanza. Mbega wowe warumvise yuko leta hari itegeko rishasha ryatowe ryo kwegeranya intara zikaja kuri zitanu zahora ari 18? Avyumvise mugabo nk'ubu wonye navuga yuko bamwe batomenya mu ntara barimo kubera ataburimbe barashinga bavuga bati nakaje ndi ngaha anyi bose biyumvira yuko bakiri muri za zindi za kera bahora babamo. None wewe ubu wibaza kuri uri umunyakayanza, ubu wibaza kuri mu ntara yahe? Ubu nibaza ko ndi muri Butanyerera kubera Kayanza yaje muri Ngozi. Butanyerera none uyizi kwiki? Butanyerera je ku nkubu kubera nifitiye nk'imyaka mike mperuka kuvuka nko mw'imisi. Je n'ibintu numva ko nyene gusa abantu numva babivuga, numva ngo yingwa Butanyerera ngo yaranahozeho kera ntavyo nzi kubera ndacyari umwana. Okay. Butanyerera ntacu yizi? Oya. Hana kimuyizi ko Butanyerera n'ubwa mbere yumvise? Sawa. Urakoze. Butanyerera none uyizi kwiki? Ndayizi ko ari intara shasha iri mu ntara zitanu zigize Uburundi. Butanyerera ndayizi ko intara zitatu. Aro Kayanza Ngozi na Kirundo. Butanyerera none ifise umurwa mukuru mu ntara yahe? Wa Ngozi. Umurwa mukuru ni ngaha nyene muri komine Ngozi nyene. Iri ngaha Ngozi nyene. Umurwa mukuru wa Butanyerera uri hehe? Igitega. Butanyerera. Umurwa mukuru wayo nibaza kuri kumwomba. Butanyerera umurwa mukuru wayo uri hehe? Umurwa mukuru wayo sindavyibuka. Okay. Ego. None Butanyerera wibaza kirimwo intara izahe? Butanyerera. Muri zimwe za kera.
ni intara nzi zirimwo inzi ntakekeranya ni Ngozi na Kayanza izindi nazo nzi mbe Butanyerera hoho ubuyo birimwo intara zingahe muri zimwe twahorana? nibaza ko ari Ngozi na Kayanza yindi ntayo nzi. Butanyerera irimwo mw'intara izo zahoraho harimwo Kirundo hakabaho inyene Ngozi ariyo yitwa Butanyerera muri indinganizo nshasha hakongera hakabaho na Kayanza mbona izo nobani bazizindi hariho Ngozi na Kayanza hamwe na Muyinga ego na Kirundo Kayanza Kirundo hazindinzi. Ubu Butanyerera bibaza kigizwe n'amakomine angahe? Makomine agize Butanyerera ayo nomenya kweri amakomine 9 hariho komine Ngozi, komine Mwumba, komine Gashikano, komine Nyamurenza, komine Tangara na komine Marangara. makomine 9 ayahe niya ntayo nashaka kuvuga mbo mu bisanzwe mu makomine noba inzi ndazi komine Kiremba na komine Nyamurenza na komine Marangara amakomine 9 ayahe naya je ntazenze amakomine mugabo ubu ndazi izikezike ndazi nka Gahombo nka Kayanza na Muhanga na Ngozi nyene na Mwumba. aje muri make nibaza ko ari nka 6 mugana ntayo nzi neza nk'iya mbere no banzi ni Muhanga kabana Mwumba na Tangara izindi sindazimenya izindi amakomine ntawe ndamenya neza. Amakomine kweri ibyo bishasha sinkunze kubikurikira. Wewe uzajya kera? Hama Butanyerera ubigizwe n'amakomine angahe? Butanyerera oya byongora kubera nkunzi intara za Ngozi zonyene. Butanyerera igizwe n'amakomine 6 yahora ku 9. Hariho Ngozi, hariho na Marangara, na Mwumba, na Busiga, na Tangara. Butanyerera inagace ko mu ntari yahe muri zimwe za kera nagace ko mu ntari yahe? Nagace ko mu ntari ye. Butanyerera aho hantu hitwa Butanyerera ubwa mbere hari mu ntari yahe? Ya Ngozi. Intara za kera je nko za kera ashatse kuvuga Ngozi na Kayanza kuko ubu ni Butanyerera. Iri muri Ngozi. Ako gace ka Butanyerera bibaza ko koba kari mu ntari yahe muri za ntara za kera? Gitega. Urakoze. Ko gace kitwa Butanyerera kari mu ntari yahe muri za ntara za kera? Butanyerera Ngozi ni Ngozi. Ako gace ka Butanyerera kari muri province yahe? Ngozi. Province Ngozi. Ako gace ahantu hitwa Butanyerera ubwa mbere ahitwa Butanyerera ni muri province yahe? Kayanza. Okay. Muri za kera. Za kera ashatse kuvuga Ngozi izi nyene y'amazina ya kera. Ntayo ndi. Gace kitwa Butanyerera gasanzwe kari mu ntari yahe? Ari mu ntara ya Ngozi nyene. Sindahazi kuko maze kugera kure je kari Ngozi. Mu ikomine yahe? Ikomine Ngozi. None Butanyerera wibaza yuko aragace ko mu ntari yahe muri zo zitatu vuze? Ko muri Kayanza. Ikiganiro kirabandanya ubu naho turi kumwe n'umwe mu nararibonye mu ntara ya Ngozi ariyo Butanyerera y'uno munsi ni umwe mu barongoye amakomine amwe y'intara ya Ngozi ubu ari mu karuhuko k'izabukuru ni Sigahurahura Hermenegilde turabaramukije cyane. Ndabaramukije nanje. Uno munsi
leta iheruka gushiraho indiganizo shasha y'intara zigize Uburundi aho zavuye ku 18 zija kuri 5 aho muri izo ntara nyene harimwo Butanyerera. Mbega ni giki mwamuzi kuri Butanyerera mu mateka y'u Burundi? Murakoze kuri ico kibazo kandi ngaca nshima n'ingene bafashe intara ya Kayanza na Ngozi bakongera ko Kirundo bagaca iyo ntara bayiha izina ryiza cyane ryitwa Butanyerera. Butanyerera mu ntango ni hehe. Butanyerera ni umutumba umwe mu mitumba yo muri komine Rango mu ntara ya Kayanza. Ikaba iyo ntara ya Butanyerera yatwawe n'umuganwa atari umugani Rudoviko rwa Gasore, yari amakomine ya Rango na Muhanga. Umuganwa Rudoviko rwa Gasore akaba arafise ingoro yiwe Igisara hakurya ya Ruvubu muri komine ya Muhanga. No kuvuga rero bavuze Butanyerera nca mbona amazina ya kera. Intara ya Ngozi ubwa mbere imbere y'igihumbi kimwe 1982 intara ya Ngozi yari igizwe n'ibice bibiri. Igice ca mbere ni Ngozi, igice ca kabiri ni Kayanza. Yari yitwa amarondisema ku ntwaro y'abanyamahanga, ku ntwaro y'ababirigi. Hanyuma rero iyo ntara ya Ngozi nayo tugaca tubabwira mukiri bato yuko intara ya Ngozi itatwagwa n'umugani umwe nk'uko umuntu yovyiyumvira. Intara ya Ngozi yari yatwagwa n'abaganwa benshi mbere yuko twikukira. Cye ntanga karorero ubwa mbere akarere ka Butanyerera ka komine Rango na komine Muhanga katwagwa n'umuganwa Rudoviko rwa Gasore yadushikanye ku ntahe yo kwikukira ku gihugu cyacu. Tugaca tuvuga akarere ka Buyenzi Bweru komine Tangara na Ruhororo hatwagwa n'umuganwa Bigaye Impunzi mwene Karabona ka Mwezi. Hanyuma nawe nyene harya Gisha akaba ariwe yahise Gisha kuko hasa n'Igisha Ifuta kwa se wiwe Karabona. Hagaca haba handi hatwagwa n'umuganwa Baranyanga Sheferi Nkiko Mugamba komine Busiga, komine Kayanza, komine Kabarore, komine Muruta. Iyo nayo ikaba yatwagwa n'umuganwa Baranyanga. Hanyuma tugaca tuza tukaja mu Ijeri hatwagwa n'umuganwa Gikoro. Hanyuma twagenda inyuma ya Nyamugari hakitwa Ijeri Butamenwa hatwagwa n'umuganwa Mugero se umuganwa Ribakare havuye aza ngaha ikabamba akaza gusubirira Gikoro. Hanyuma hagaca haba no ngaha hatwagwa n'umuganwa Bishinga. Tugaca twongera ko yuko hariho n'ahatwagwa n'umuganwa Mwishikira Ibwami. Umuganwa Nduwumwe yatwara amakomine ya Kayanza n'amatongo. Aha rero ndiko ndakubwira intara ya Ngozi kugira wumve yuko aya mazina Butanyerera, Buyenzi Bweru, Nkiko Mugamba, Ijeri Butamenwa si vyuno munsi mwebwe ntavyo muzi. Niyo ntara rero ya Butanyerera nuko izina rigarutse rigaca ritwibuka intore intwari mu ntore. Umugani watari umugani Rudoviko rwa Gasore yashikanye igihugu c'u Burundi ku ntahe iyo kwikukira. No kuvuga ni izina ryiza cyane jewe ryampimbaye numvise bakiritangaza. Ndahimbarwa cyane gose kuko bica binyibutsa yuko
igihugu kitigejeje ngaha kirafise Yego, cavuye kirafise aho abakigejeje kirafise n'abakigejeje ngaha kumwe n'uwahoze aramutswa intara ya Ngozi ariyo umurwa mukuru w'intara shasha ya Butanyerera turabahaye ikaze muri iki kiganiro. Yego murakoze cyane murakoze kandi nanje ndabahaye ikaze hano muri runo rugo yego niho sanzwe yego mbega ni kubera iki Ngozi ariyo yatowe kugira ibe umurwa mukuru w'intara ya Butanyerera? Murakoze cyane nkuko mubivuze jewe nahora ndonga intara nziza ya Ngozi imbere yaho naratwaye ikomine Marangara imyaka itari mike kuko kuva 2006 gushika 2020 ije nayitwara mu macanza ngaha ku ntara twaragira ivyigwa bijanye no kugira barabe ukuntu abene gihugu bobegereza ubutegetsi bakabona yuko mu vy'ukuri uravye amakomine twari dufise kandi n'ubu tugifise uko itegeko ntiraja mu ngiro twasanze ari amakomine menshi cyane kuko igisagara ca Bujumbura nico catanguye aho bari bafise amakomine menshi barayagabanya kugira shike kuri 3 uno munsi ahari aya 3 rero bigaca vyoroha kugira uburyo cangwe kuba hafi y'abene gihugu niho rero haciye haza iciyumviro cuko n'izindi ntara n'amakomine vyogabanuka kuko twarayibonye ko muri intara ya Ngozi niho twari dufise abadufasha mu iterambere Coopération Suisse yatanze uburyo kugira barabe vy'ukuri amakomine yuko yotera imbere gutyo hanyuma n'abene gihugu bo muri iyo ntara bagatera imbere no ku gihugu c'u Burundi kuko kugira iterambere ribe vy'ukuri iterambere nuko riba rigenda ahantu kandi rikagaragara hanyuma leta muri bwa buryo irose bwo kugira ifashisha amakomine bugashobora kuja gukora igikorwa kandi bukwiye nyimba ari ikintu bavuze bati tugira twubaka amashuri cangwe amavuriro ugiye wese akabona vy'ukuri yuko ico kintu cakozwe amakomine rero amaze kuba ari menshi cyane n'intara byaca bigorana kuko ubwo buryo babugaburiye amakomine wasanga ni make kubera abaja mu vyigwa hirya no hino bijanye na decentralisation bavuga bati igihugu c'u Burundi ni gito ugaca usanga gifise intara nyinshi cyane n'amakomine na bwa buryo rero budasanzwe ari kirenga ku gihugu kuravye ibisabwa mu gihugu ni byinshi ati hatigeza kubaho kugabanya intara hanyuma kandi n'amakomine ariko si igihugu gusa c'u Burundi cavyiyumviriye murabona yuko ibihugu byose twegeraye byo mu karere k'ubuseruko East Africa hose babigize kujya n'igihugu c'u Burundi naho nyene itegeza kuja muri iyo politiki ya East Africa intara rero shasha ya Butanyerera igizwe n'intara za Kayanza Ngozi na Kirundo mu bisanzwe twebwe twovuga yuko ije kugira dusubire mu vya kera kuko murazi yuko Ngozi Kayanza yari arrondissement umurwa mukuru wari ngaho Ngozi rero iyi politiki ije nkuko ari gusubira mu vya kera kugira intwaro vy'ukuri umwene gihugu ayiyumvemo none kubera iki Ngozi aha Ngozi ari wo wabaye umurwa mukuru wa Butanyerera muri bafatanije twavuga ko bafatanije ntara kama za Bugesera na Buyenzi kubera iki aha Ngozi ari wavuze tireka habe umurwa mukuru wa Butanyerera nta kaburimbo kubera ubisanzwe mwumvise uko Kayanza Ngozi umurwa mukuru wari ngaho Ngozi bo abanyakayanza bo bavuga bati twitahiye muhira yego ko mwarumvise ko n'ijya politiki yo kugura indege bavuze bati tuzoba umugwa mu kibuga cy'indege bivugiye ko kizoba ngaha Ngozi ariko murazi yuko higeze ko hariho umugambi w'ikibuga cy'indege ngaha Ngozi muri commune Mwumba mu Kirundo naho baje ngaha Ngozi bavuga bati twebwe turahiriwe kuko n'ubundi abadandaza baza ngaha tugiye kuraba uburere uko butwara uko buhari ngaha mu ntara Ngozi ni ubundi niyo irimwo amabiro atwara ubwo burere uravye nk'intoze akarere k'ubutungane mituwere yose gacuraba mituwere gacuraba za sokabu n'andi ma service bose batwagwa ngaha iryo zina rya Butanyerera baritoye kubera iki hisunzwe iki kugira bite uwo mugwa mukuru iyi ntara bayite Butanyerera mu bisanzwe baraba vyinshi
kugira ubwa mbere intara ibe intara by'ukuri babanza kuraba ko iri hagati kugira bene gihugu bo mu Kirundo bo mu Kayanza bazoze ngaha hanyuma ikindi kandi baca baraba yuko kugira inzibi intara zitanu babanza kushira hamwe intara bakaraba yuko iyo ntara mu bibazo by'ubutunzi isanzwe yifashe neza hanyuma abene gihugu yuko atantara yogira benshi yindi gire bakeyi bakaraba yuko homera nk'abajamwo ekilibre ico catumye rero intara ya Ngozi acavuga bati Kirundo nize ngaha na Muyinga gutyo kuko baratugirisha amana bakavuga ati turavye ibiharuro abegeranye ku bantu naha gutyo Butanyerera rero baca batubwira ati mu ntara ya Ngozi na Kayanza na Kirundo baciye baraba amazina cyane cyane afise kahise kahise rero no kuvuga Butanyerera Rwagasore bagitsindira nta yo kwikukira ko je sinaye bwavuke navutse nyuma ya Rwagasore baciye bamuha intara ya Butanyerera kugira abe ariyo aza kurongora mu bijanye n'intwaro na politike kugira abariwe abazwa atunganya ivy'intara ya Butanyerera baca basanga rero izina rya Butanyerera ryo muri Kanyanza n'umutumba wo muri Kayanza muri Rango niho uwo mutumba wo buri neza baca bavuga bati intara ya Ngozi rero dushaka yuko igira izina gisunga kahise aho Rwagasore nk'incungu yiguze igihugu umuganwa atari umugani Rudoviko yagwaniye independence intara rero yo mu buraruko tuyite Butanyerera kugira tugume twibuka ibyiza Rwagasore yakoreye igihugu cacu ciza c'u Burundi twibuke kandi n'ukuntu ari we yazanye ijya politike y'amakoperative ko bene igihugu bategereza gutera imbere bagiye mu makoperative iryo zina rero rya Butanyerera turiha agaciro mbega ico gihe Rwagasore yatwara intara y'uburaruko ico gihe yatwara igice kingana gute neza na neza ako karere kangana gute ako karere karimwo uruhande rwa Kayanza harimo n'uruhande rwa Muramvya kuko nagitegera injiranamo na Ngozi kandi niryo zina ryonyene urumva yuko gitiriye ahantu Butanyerera no kuvuga n'umuntu ahagarara neza ha mu vya politike haba mu vy'imibano kugira twebwe abari muri iyo ntara duhagaraye neza hagira umuntu azoza atujugumiza cyangwa twigisha ibitari byo bitari ku murongo Ngozi nawe baca batubwira ati burya rero ni izina ryavuye ku bazungu kubera ngaho Ngozi wari umurwa mukuru wo kudandarizamwo ishato kuko Ngozi ni mu Giswahili ni Ngozi bacavuga bati rero iryo zina rizoce bija hamwe na Butanyerera intara yitwe Butanyerera ariko umurwa mukuru uri ngaho Ngozi umva ko amazina yose twagomije murakoze cyane none mbega ku batabizi ubu Butanyerera ifise amakomine angahe nayahe Butanyerera ubu ifise amakomine 8 muri Kayanza havuyeyo 3 ngaho Ngozi havayo 3 muri Kirundo naho havayo 2 ni kuvuga ngaho Ngozi dufise Kiremba tukagira na Tangara na Ngozi muri Kayanza hariyo Matongo hariyo na Muhanga hariyo na Kayanza muri Kirundo ni Kirundo na Busoni murakoze cyane tubashimire murakoze cyane namwebwe bakunzi bimbonesha kure buntu aha niho ikiganiro Free School kirangiriye tukizera yuko mwiza byinshi cyane na cyane ku ntara ya Butanyerera mubandanye muryoherererwa ibiganiro by'imbonesha kure buntu ijwi ry'imfuvyi n'abafakazi ciao ciao